Sabaanız hayırlı olsun, saygılı siircilär. Efirdä Gagauziya radio televizionu, programa Eni gün hem bän, Natalya Jelezova, herkezi selämneerim. Bu sabaa vakıdını birliktä geçirecez. Kalınız bizimnän. Gagauziyanın meraklı yortuları, festivalleri açêrlar gagauzların kultura gözelliini, adetlerin maanalarını, incä zanaat unikal işlerini. Koraflı kilimnär, peşkirlär, doroşkalar, giimnär, türlü tedarıklar Gagauz Gergefi festivalindä meraklandırdılar hem dä şaştırdılar hepsi pay alannarı. Büün studiyamızda, saygılı seyircilär, insannar, kimin ellerinnän, kuvedinnän toplandı gözäl, meraklı evelki rubalar. Onnar studiyamızda Kongaz küüyündän geldiler. Kongaz küüyün kultura evin başı Matröna Hristeva, sabaanız hayırlı olsun. Hem dä Pelageya Statova, Kongaz küüyün kultura evin uzmanı. Sabaanız hayırlı olsun, nasılsınız? Şükür, ayaktayız. Sevinerim, ani geldiniz bizä büün. Sevinerim, açan buluşêrım bölä insannarlan, kim gerçektän iplecek, iplecek, boncacak, boncacak toplêêr bu gözäl bizim rubalarımızı, gözäl evelki işlerimizi toplêêrsınız, hem dä koruyêrsınız, hem dä insana gösterersiniz. Bu çok meraklı hem çok önemli bizä deyni. Sizä deyni? Bizim için dä ölä. Zenginnendirer bizi bu iş. Çünkü onnar bizä lääzım olêrlar hınşır göstermää deyni, programamızı kurmaa deyni, onnar bizä yardımcı olêrlar. O beterä biz kıyak onnarı koruyêrız, toplêêrız insandan, saa olsunnar, getirip vererlär. Biz dä onnarı tertipleriz, temizleriz, yıkêêrız, ütüleriz, dikeriz, nerecikleri kopmuş, da savaşêrız korumaa. Neçin ki onnar bizim programamızı ilerlederlär, zenginnederlär, başarılı yapêrlar. Başarılı da geçti bizim Gagauz Korafı festivalimiz. Gerçektän çok meraklı, çok şıralı, renkli, şaştırdı, var nasıl deyim, bütün dünneyi, çünkü çok musaafirlär geldilär, çoyu gördülär, çünkü canlı yayında gösterdik, festival nasıl geçti. 50 kolektivdän zeedä katıldılar bu festivalä insannar. İsteerim, siz açıklayasınız sizin programanızı, neylän şaştırdınız, neylän meraklandırdınız hepsi musaafirleri. Hem ilk istärdik sölemää, ani biz küüyümüzdä bölä bir büük, geniş, bölä bir renkli, demeniz gibi, başarılı festival o kadar istärdik geçsin. Kendimiz dä kurduk festival, ama bölä geniş, başarılı onnarı yapamadık, nasıl yapêr bizim kultura başkanı. O beterä biz bu festivalä pek sevindik, ani Kongazda, ani küüyümüz kabletti musaafirleri, bu bir ayırı duygumuz. Festivalä hazırladık biz, Kongaz küüyün kultura evi. Topladık çok kilim. Ani gözäl olsun bütün dolay, bütün bizim o festivalin eri. Topladık çok sandık insannardan evdän, kim koruyêr sandıklarını. Çok eski sandıklar bulduk. Hazırladık bir defile. Bu eski insanın rubalarını tertipleyip düzündük, onu hazırladık. Hazırladık. Bizim Kongazın vardı kendi eri dä. Neredä, orada da bir programamız vardı. Bizim taraf orada çaldı, insannarı şennendirdi. O beterä biz kuvedimizi koyup hazırlandık. Bizim uşaklarımız konţertta kendilerini gösterdilär. Kızlarımız çaldı türkü, Altın çöşmä oynadı. Bizim muzıka okulumuz var, gözäl ansamblisi, akkordeonistlär. Onnar da gözäl kendilerini orada gösterdilär. O beterä deyecez ki, Kongaz hazırlanıp bütün üreklän, bütün kuvedini koydu. Dooru. Programa büük. Biz savaştık, ani bir gözäl uurda kendimizi gösterelim. Gözäl oldu. Sanêrız, ani uydu da. Siz dä gerçektän nasıl bu festivalin, deyecez ölä, хозяева, ani sizin küüyünüzdä çorbacı, ölä mi? Baş. Evet, ölä, sizin küüyünüzdä, sizin gözäl küüyünüzdä bu geçiriler, ölä dä, nicä deerlär, siz dä nasıl küüyün saabileri, ölä gözäl-gözäl hazırlandınız, ama herkezi hazırlandılar, herkezi gösterdilär bizim gözäl-gözäl rubalarımızı, bizim işlerimizi. İsteerim, birazcık açıklayasınız, ölä sırasıncasına kilimnär için. Sizin çok gözäl kilimneriniz var, Pelageya, 100-dän yıl zeedä. Dooru. Biz çok-çok, ne kadar da biz gittik ilerki festivalä, Gaydaraya, her kerä gezip tä sölärdik, ani pek çok kilimnär Kongazdan, Kongaz insannarı kırdı. Da şindi açan bu gözäl festival oldu bizdä küüdä, biz dooru sandıkları da getirdik, peşkirleri dä, ama kilimnärlän açan dedilär, ani kilimneri dä orada sermää, bizim gerçektän bütün üreklerimiz bütün oldu. Çünkü biz gittik Gaydaryaya da, biz vardır gittik Gaydaryaya çok kilimnärlän. Ama evdä göstermää bizim insannarın işlemelerini, bu festival tam doldurdu üreemizi. Siz gördüseydiniz, girmää deyni festivalä vardı iki gözäl uzun arka. Orada hepsi kilimnär, taa çoyu bizim Kongazın kilimneriydi. Biz baş kultura Marina Semönovnaylan bunu lafettik. Da biz sora koyduk bizim insannarın, bizim anılmış insannarın kilimneri. Koyduk orada, siz gördüseydiniz, portret, biografiya yazdık. Bizim bir anılmış kilimcika Tulba Anna. O kendisi, söleyecäm, gagauzça ölä sölärdilär, uzor çıkarardı. O kendisi uzor çıkarardı. Orada vardı kilimnär, bizim bir başka anılmış kilimcika, Radkova tötä Katya. Radkova. Radkova tötä Katya. O da çıkarardı, ama o boyardı da, o kilim dä kırardı, onun da kilimneri orada vardı. Orada vardı kilimnär, Statova Sofya, no benim mamum bilä kırardı bizim komşuykaylan, Bargan Vasilisa Dmitrievnaylan, onnarın çok kilimneri orada vardı. Biz orada bir ekspoziţiya gibi yaptık. Keliş Valkanın, Valentina, o da bizä... Onun mamusunun kilimneri, çok gözäldi kilimnär. O da insan kendisi getirdi kilimneri. Yaydık orada. Bizim neredä Kongaz tarafı da, orada da hep bizim hepsicii Kongaz kilimnärdi orada. Nu, bu sıra biz, deer mi, prям savaştık göstermää insana. Nasıl toplamışsınız bu kollekţiyayı, nasıl insan da ölä danıştı sizä, ani versinnär deyni göstermää bu... Dooru, insan da bizä açık üreklän verer, çünkü biz gidip annadêrız, onnara söleeriz ne iş için. Onnar açıp üklüklerini çıkarêrlar da vererlär. Bu insan, ani Tulba Anna, ani söleeriz o insanı, insan geçindi, o yok. Ama uşakları koruyêrlar, kıyak koruyêrlar o kilimneri. Bu, deyecez, bir anasının elleri orada taa duyulêr, kokusu taa var o kilimnerdä. Onnar kıyak koruyêrlar o kilimneri. Da havezlän verdilär. Onnar isteerlär dä, ani anasının işini görsün başkası da. O beterä olmadı hiç kimseylän, ani, deyecez, ani istämedilär. Herkez istedi katılmaa bu festivalä. Herkez istedi bir pay oradan almaa. Ani onun da işlerini görsünnär, siiretsinnär. Çünkü o işlär o kadar gözäl, onnara yok nicä mayıl olmamaa. Ani onu lääzım dünnä dä görsün. Hem dä gözäl, ani deer, ne kadar insanı tutêrsın aklında, onun işlerini, o kadar da onun canında yaşarmış, ölä dä var. Bu da dooru, bu da dooru. Bilersiniz mi, biz insannardan toplêêrız, çoyu, ani yok artık, ama uşakları var. O beterä, taa ileri dä biz festival yaptıydık, bizim Kongaz Gergefi. Biz o işleri ütüleyip, krokmalayıp kullandık. Bän stiptasına, uşaklar burada yaşamêêr da angısına, çıkarıp video yollandım, gösterdim, ani mamun büün sıradaydı. Büün mamun sıradaydı, insan arasındaydı. Onnar aalêêr, bizä saa ol dedilär. Saa olasınız, çünkü bu gözäl bir iş. Herkezi aklına getirdi anasını, bobasını, angısı geçinmiş, angısı yok. Hep bir sıcak, sıcak duygularlan doluşêr. O beterä isteer görmää dä, işitmää dä onnar için. Bu bir zeedä anmak onnarı. Diil mi ölä iş? Zeedä dä göreriz, ani insannar becerikliymişlär, işçiymişlär, yapmışlar ölä işleri, ani bak, bunca yıl onnar korunêr, da onnarlan biz dä hep gagauzluu kaldırêrız, ilerlederiz. Bakın, ne kadar insan orada vardı, bakın, ne kadar insan onnarı gördü. Hem dä, bilmeerim, nasıl sölemää, ama bizim kilimleri çoyu, kilimleri dä, gergefleri dä bizim, doroşkaları da pek çoyu sattı. Kimä dä gideriz, kimä dä sorêrız insana, pıymar, tölä dä kilimimiz vardı, ama sattık. Bu da vardı, ama sattık. Da bän bilmeerim, nasıl, bu insannar kim tutmuş, kim büündän büün tutêrlar da bizä vererlär. Kıyamêêrlar. Dooru, bizä kıyêrlar da vererlär, çünkü çoyu deerlär, ani te bir muzey olaydı da, te orayı veräydik dä. Bunu bizim, bilmeerim, niyetimizdä var Kongazda bir muzey kurmaa. Gözäl bir niyet, gözäl, sanêrım, nasıl baalı taa yukarı erlerä. Bu taa çok bizim entuziazmamızda durêr, çünkü biz ikimiz te Matrön Konstantinaylan aktardık yarım küüyü, sandıklarlan da ölä, kilimlärlän dä ölä. Bizä yardımcı oldu bizim işçilär dä, bunu söleeriz, ama taa çok da neçinsä bizim omuzlarımızda durêr bu. Taa bir istäydim sölemää, yakışarsaydı. Dooru, ani bu festivalä biz dä baktık, hepsicii o kadar hazırlanmıştı käämil. Herbir küü, kim geldi dä katıldı, o kadar gözäl hepsiciinin giinneri dä, süslemişlär dä kendi erciizini. O kadar gözäl katıldılar. Çünkü Gagauziyalıın orası da çok gözäl, eni, hem dä o kadar, ani büük-büük meydan, sanêrım ki, insan bütün gündä gezip gördü mü acaba hepsini? Çünkü çok-çok vardı işlär, gözäl işlär. Pek büük urovnaya kalktı bu festival. Gözäl, bu çok önemli. Ama ne isteerim sölemää, hepsicii gözäl giimleri dä, ütülü, tertipli. Bän bizim defileyä isteerim dönmää, sölemää bir-iki laf. Çünkü, bak, dediniz ya, biz o rubaları topladık insannardan. Biz orayı, deyecez, katmadık büünkü gün halis, şindiyä dikili bir şeylär. Ama bu rubaları giymiş bizim analar, bobalar, bizim dedelär. Halis gerçek. Da bizim o defile ayırı bir şey olêr. Çünkü büünkü gündä var moda evi. İnsan onnarı diker. Bän mayıl oldum. Deyecäm, çıkarsınnar onu dünnä uuruna. Çünkü gözäl o rubalar. Dooru. Ama bizim defiledä bu bir o geçmiş zaman, geçmiş zaman, artık onu geeri çevirmeyecän. Artık onun, deyecez ki, ötää dooru gelecää, yaşayan gelecää yok. Sadecä bölä bir defilelerdä, deyecez, bölä bir programmalarda, deyecez, bölä bir kultura evin konţertlerindä. Onun yaşaması sadecä orada kalmış artık. Çünkü bunu şindi insan giymeyecek. Da bu bizä, bu bizim için bir önemli iş. Çok, çok önemli. Ani deyecez, biz bu defileyi kurduk, bakın, bir kıra gider. O çocuk gider kıra, o bölä bir başında bölä bir şapkaylan. Baş örtüsüydü. Derini almış, kuşuunu takmış, ölä herkezin sandallerini giymiş. Herkez modelin, baktınız, olsun ölä tipi, ani olsun donnarı da, üstü dä, kalpaa da, gölmää dä, deyecez, bu insan panayıra gider. Kaşolkasını almış, ölä mi? Fısta koftasını giymiş, giymiş gözäl eminlerini. O gider panayıra. Gördüyseniz, orada birisi gider Paskelledä okutmaa paskalarını. Ne gözäl onun o rubaları. Onun fısta koftası, o yortulu giyimleri. Fıtası, o kadar gözäl. Püsküllü şalinkaylan baalanmış insan, düzünmüş gözäl, çünkü gider klisä. Orada vardı karı-koca. Ani anasına gelmişlär. Bellän taligaylan gelmişlär, çünkü elindä kamçısıydı kocanın. Uydurmuşsunuz hepsini, ani herbir momenti esaba almışsınız. Bu da vardı. Biz bunu, bizim düşünüp tä, ani düşünüp tä. Herkez bölä işä baalı. Biz çekettiynän bir şey toplamaa, biz savaşêrız gerçeklii koymaa orayı. Çekettiynän siz gördüyseniz, kızçaazlar genç, ama hepsi genç. Şindi bizdeyiz babu çoraplan. Babu çoraplan biz giydireriz o uşaklara babu çorabı. Babu terlii deeriz. Ama genä dä o vakıda uydurmaa savaşêrız, elindä o tertibi dä koyêrız. Savaşêrız bu rubalara ikinci yaşamayı yaşatmaa. Da unutmayalım bunu. Bizdä var o defile, çoyumuz gördük. Bän kendim dä gördüm. Çok mayıl oldum, ama isteerim, siiredicilerimiz dä mayıl olsunnar. Bakalım, o defile nasıl geçti. Hadi bakalım. Evelki vakıtlardan büünkü günä kadar etişti bizä gagauz ruh hem material kulturasının gözäl örnekleri. Onnar göstererlär halkımızın derin kulturasının köklerini. Büün Gagauz Korafı milli kultura festivalin meydanında İsteeriz sizä göstermää gagauz halkın kultura zenginniini, eski milli giimnerini hem avadannıklarını, angılarını kullanardılar bizim dedelerimiz. İlerki vakıtlarda gagauzların tradiţional zanaatları baalıydı taa çok hayvancılaa, çiftçilää, bahçıvancılaa, baalarcılaa. Ama onnardan kaarä taa çok zanaatlar baalı ustalaa, dokumaya, örmeyä, ruba dikmesinä, imek yapmasına. Gagauzlar herbir zaman işçi insan sayılardılar. Çiftçilik küülelerdä en eski zanaatlardan birisiydi. Annaşılêr, ekmek olsun deyni, lääzım topraa işlemää, çift kaldırmaa. Bu zanaat gagauzlarda zamandan hatırlıydı. Büünkü gündä dä bizim tarafın çiftçileri ekmek büütmäklän anıldılar. Gagauz korafı 2024 milli kultura festivalin sţenasında eski milli giimnerini hem avadannıklarını, angılarını kullanarmışlar bizim dedelerimiz, gösterer Kongaz kultura evin artistleri. Старинные гагаузские костюмы, которым более 100 лет, и предметы домашнего быта, которыми пользовались наши предки, на сцене фестиваля национальной культуры «Гагауз корафы» демонстрируют артисты Дома культуры села Конгаз. Можно было бы звук убрать. Burada sţenada görersiniz. Bunnar bölä, ani bu kızlar birdän kada oturêrlar, göstererlär kendi işlerini. Bu iki kişiyi görersiniz, ani bölä, ani ekmek çekettirilecek. Un lääzım elensin, su lääzım getirilsin. Onun giimleri dä ölä, eski, anasının fistanısına, fıtasına giimli, çoraplarınnan. Bu demem gibi gider kıra bu adam olacaa. Düzünmüş, evelki o gölmeklän, bu uşak da yardımcı mamusuna olêr. Bakın, o rubaları deyecez ki, ani var nicäydi bölä giinsinnär. Giinärdilär bölä, neçin deyni uşaklara maasuz rubalar pek tä yoktular. Burada görersiniz te bu uşacık, ileri gagauzlarda uşaklar 1 yaşında olduunnan bacaklarında henüz çekettiynän durmaa, yaparmıştı bobası, dädusu bölä bir taligaçık, ani taa yardımcı olsun ona gezmää üürensin. Bän o zaman gösterärkän dediydim, ani gagauza pek önemliymiş, ani taa hızlı bir işçi evdä peydalansın. Çünkü çok iş varmıştı insanda. Ne gözäl karılar da görersiniz. Bu insan borç kuracek, görersiniz mi? Onda küp hem dä oklava hazırlêêr, karıştırêr. Belli ki, yani bu dernek, bu kişi püsküllü şalinkaylan o birdänkadan yürüsü, Paskelä gider. Bu pek gözäl bir. Bu eni evli gelinnär, bir aftalık evli giderlär mamusuna kolaçlan. Bu iş gerçektän olêr. Bir gelinimiz var, güvä bulamadık ona. Ama nicä dä olsa gelin hazır. Bu dedim, ani karı-koca bellän taligaylan gelmişlär, çünkü kamçı da elindä. Uşaklan gelerlär pazarlarda herzaman anasına, bobasına. Uşak, elbetki, karının elindä, ananın elindä. Bu kişilär bellän, ani birdänkadan oturêrlar. El işlemeleri ellerindä. Çünkü biz istedik bunu da göstermää, ani rubalar giimli, ama herbir rubaya da baalı bir şey elindä verdik. Tertiplär bizim gagauzun eski tertipleri. Bu diireni görersiniz mi? O 1920-ci yıllardan o diiren, uşaktan aldık. Maalesef çukmannan giimli. Bilersiniz, ileri pek gözäl aylelär, dolu, maale, dädu, ana, boba, kardaş, kızkardaş, karıylan adam iştä, a maale bakêr uşakları, o maalin borcu uşakları büütmää. O beterä. Bizä bu çukmanın da kumaşını, ткань, verdilär bu 100 yıldan zeedä bu plat. Da onu te diktirdik, biz dä çukman gibi dä te onu giyeriz. Biz, o halis evelki dokuma, o ölä bir saplêêr. Bän gördüm, bän yaklaştım, bän ölä dedim sizä, o gerçektän natural ipliklerdän. Dooru. Ama ölä sanki, ani geçirildin bir zamannara, sanki benim malime, babama yaklaştım, ani o da ölä, onnar da ölä giinärdilär, ölä platlarlan, ölä futalarlan, ölä modalarlan. Çok gözäl düşünmüşsünüz. Hem dä siz gördünüz mü, orada uşaklar da hepsicii başka-başka türlü baalı. Çünkü biz buna pek düşkünüz, ölä demää. Ani bän küçüktüm, maam vardır gösterdiince, püsküllü şalinkalar baalanêr, onnarın kendi baalamaları var. Bu çemberciklär, te gelinnär, çenäaltı deerlär. İşä gitmää deyni baalardılar, kapardılar, bölä baalanardılar. Halis taa ilerdä ne? Pek kapalıydı insannar. Dooru. Taa ilerdän taa da kapalıydı. Sora biraz-biraz çeketlär açmaa. Ölä babularımız bölä, kaşlar da görünmärdi, ani çenä dä görünmärdi, ölä o kadar kapalıydı üzlerimiz. İki vardı, bir altında baalıydı, böleliinä, bir dä baalardılar sora bölä, kim bölä, kim bölä, çünkü ama şalinkayı atıp, kalardı karı, bölä bir bataceklan, onunnan gezärdi. Saçı pek göstermärdilär. Ama o deyecez ki, sokaa çıktın, kapanardılar. Ama evdä malum, o baalardı, te buradan da yapardı bir düümük, ani iş yapmaa deyni. Bän bir taa söleyeceydim o çukman için. O çukmana ne kadar eski, ne kadar saplêêr, sıcakta serin ondan, suukta da sıcak. Şaşacenız. Bu şindi festival oldu, bakın ne zaman. Sıcak, sıcak. Ondan o terlämedi. Bütün gün kaçêrsın ondan. Sora Kasımda olêr festival, şarap festivali. Hep ondan aynı giineriz. Artık Kasım gelmiş. Ondan üşümeysin. Bän kendim onu ölä giydim çok. Bän şaştım ona. Sıcakta serin, suukta sıcak. Naturalnıy, neçin deerlär, natural iş, o başka türlü, güüdänä dä yapışêr başka türlü. Ama istärdim sölemää, bizim kızçaazları da siz orada gördünüz, biz ayırdık bir uşaan, bir kızçaazın anasını da çaardık bizä defileyä. Çünkü çok gözäl uzun saçı var. Peliini, onu da ördük, koyduk. Biz dä orada kızçaazları da peliklerlän. Hem ilk, ani bennän barabar çıkêr, o mamu, onun kızçaazı defiledä, hem dä onun oolu. Ani taligaçta. Bütün ayleyi toplamışsınız. Bütün ayleyi topladık, dooru. Malisi dä durardı karşıda da çıkarardı da o kadar insan şendi, o kadar sevinärdi. O çocuk da, angısını siz geçirdiniz, o taligacıklan, onu da yalın ayakta brakmışsınız. Nasıl ölä eveldän geçärdi? Uşaklar yalın ayak, yoktu ne giysinnär. Siz gördünüz, küçük kızçaazlar örmä topicik, biz şindi deeriz, örmä topiciklerlän. Terilecek. Terilecek de, topicik, terilecek, dooru. Küçüün dä vardı terilecekleri. Ama çıkmaa deyni sţenaya, o çıkardı onnarı. Biz dä güldük dä deeriz, ilerdä yoktu. Da yalın ayakta gezärdilär. Sıcakta yalın ayak gezärdilär. Onun için biz onu braktık yalın ayak. Da bizdä çıktı ölä gözäl yalın ayak. Ama çok gözäl, gerçektän ölä gözäl oldu. Ani gerçektän o uşak da bizi çevirdi o yıllara. Ani ölä uzun gölmeklär giinerdilär, giydirärdilär uşaklara. Sora taa büüyüncesinä giinärdi o uşak. Gölmek dä dikilärmiş o anasının, bobasının eski gölmeklerinden dikärmişlär dä. Deerlär, kız çocuk yok, fark etmeer hiç, ani erädän bir gölmecik dä, uşak büüyüncesinä bir parça vakıttan ölä bir gölmeklän gezärmişlär. Hem dä yalın ayak, dooru yalın ayak. Deer, kışın da kara, deer, çıkardık kendimnä, deer, çabucak, deer, çıkardık, sora pat üstündä, deer, geçirärdik kışı. Bir oda, bir dä hayat, o kadarmış evdä. Benim bobam, onnar te edi uşak, o kendisi söledi, bizdä, deer, bir don vardı. Bän dedim, öbürlär naşey giyärdi, gölmeklän. Da gülärdi herkez bana, deerdi, kim ilk kalkardı, o da kapardı o donu, öbürlär hepsi gölmeklän. Nasıl, ani öleydi, ölä zor vakıtlardı, yoktu nasıl, bütün uşaklar da çok vardı. Dooru, çünkü işlemää tarlalar vardı, işlemää lääzımdı. Küçüktän taa işlemää başladılar. Yoktu stres. Ama hep o kadar bakardılar yortuya karşı, yortularda. Pazarlar günü giinärdilär taa başka rubaları. Şalinkalar biyaz, futalar taa açık, açık, dooru, açık renktä. Ama günü sırası, afta sırası giinärdilär taa koyu rubalar, çünkü işlän zanaatlanardı karılar. Hem dä diil sade pazarda da, herzaman ölä oruçlarda da, oruçlarda da giyämişlär taa eski, taa karagöz rubalar oruçlarda. A deyecez, açıldıynan yaalı, Paskellä, giyämişlär taa, düzünämişlär taa açık rubalara. Ama gagauzun tabiatı taa çok ölä, ani taa karagöz giyämişti. Ölä pek açık rubalar giinmämişlär. Deyecez, evlenincesinä giinildi, ama evlendiktän sora taa karagözlär. Biz portretlerdä dä bakêrız, genç mam deer, bän burada 30 yaşındayım, bakêrım, bakêrsınız, sanki taa çok karagöz giyimli. Neçin, deeriz, neçin ölä giinärdiniz? Deerlär, neçin deyni karı taa kaldırêr kiri. Fıkara insannar yaşamışlar. Yıkaması da, tertiplemesi dä taa zor. O beter taa karagöz, ani sän herbir işi dä yapabilecän ondan. En eski fistannar kaç yıllık acaba? En eski. Sanêrım ki, yakın 100 ya da 70, 80 var, te çukmanımız 100 yıllık, gölmää gördüseydiniz çocukta, plüş gölmeemiz, onnarı giyämişlär 40-ın, 50-nin dolayında bölä. Çünkü benim bobamın bölä gölmää varmış, başka renktä. Fistannar da. Gelin fistannarını da esap aldıysaydınız, onnar diil biyaz, onnar başka renkli. Çünkü biyazı yokmuş nereyi giymää. Onnar biyazı hiç aklına da gelmämişlär. Dikärmişlär neydänsä dä. Sora yortuda giinmää o fistanı, ölä mi? Evet. Da sora da giyerlär o fistanı ötää dooru. Bekim horuya çıkaceklar, bekim bir Paskellä gibi bir şey, bir yortu. Anasına gitmää deyni pazarlarda gözäl düzülü bir düünä, bir nerseydi. Ani onu ötää dooru da giyerlär o fistanı. Bilersiniz, ne beni bu kollekţiyada pek şaştırdı? Gerçektän, ani o kadar gözäl, o kadar mayıl oldum, ani o rubalar o kadar gözäl, tertipli korunmuş. Bu belli eder, ani bizim karılarımız çok kırnaktılar, pek kırnaklar. Ani bakardılar, lekecik tä olmasın, tertipli olsun, korunmuş olsun. Ani bizim günnerä kadar da etişmişlär. Ama modellär, plise, fıstalar plise, bu şindi var nasıl giinmää bölä fısta. Nu, gerçektän birazcık kumaş başka renki, ama renkleri dä gözäl. Sanki bu kostümnär, bän deerim, ölä biraz bekim bir kayış ölä ya da bir şey koymaa. Eniletmää. Var nasıl eniletmää dä giinmää ölä, ani gözäl. Gördüseydiniz, ilk kim çıkêr, Matröna Kostinaylan, bizim uşaan anası, onnar fısta kofta, fısta kofta. Ama onnar grafirovkaymış. Onnar grafirovka. Onnar grafirovka, ölä? Bakın, ayırı-ayırı var, onnar plise, plise. Plisirovka o açan biri-birinä bükülüymüş te bölä yakın-yakın. A grafirovka o açan te bölä geler. Te nicä bizim bunnar. Annadım. Ani olêrlar bir... Ama bän isteerim sölemää, ani ölä dä, bölä dä kullandık da, kullanêrız da, şindi bölä var nasıl giinmää, ani gözäl, gözäl görüner. Te bütün gün yaklaşıp Matröna Kostinadan hep sordular: "Sän onu diktirdin mi, sän onu diktirdin mi?" Eni ya da eski. Ama, deyecez, rus lafı moda. Moda diişiler, bilersiniz, evelki malin sandıından çıkaran. Ani gelecek bir zaman. Bak, alsa 90-cı yıllarda da vardı, gelmişti zamanı genä plisirovkaya vardı, grafirovkaylan plisirovka. Bak, alsa taşıdılar. Çünkü çoyu kesti anasının stanını da yaptılar bundan sadece fısta. Da taşıdılar onnarı. Bak, alsa 90-cı yıllarda oldu ölä bir ara. Oldu, oldu, oldu. Ama siz kesmeyin, koruyun. Yok, yok. Bunnarı olsun taa ileriki, bizim evdekileri kestik şindän sora. Şindi toplêêrız başkasından, kim kesmemiş. Çünkü bän kendi anamın fistansını, gelinnik fistansını, açık maaviydi, pek gözäldi. Benim kakum terzi yıkaydı, kendisinä dikti. Sora da hep ondan çevirdi, bana bir şeylär dikti, genä modaya görä. Ama bakın, nasıl platlaymış, da bakın, kaç yıl onnar yaşêêr. Şindiki eni alêrız da yırtılêr, a onnarın kaç yıllık da biz taa kullanêrız. Bu rubalar, ani bizdä var, onnar bizim için çok önemli. Bän söledim, taa bir kerä söleyecäm, onnar bizä yardımcı olêrlar. Onnar bizä yardımcı olêrlar, onnara baktıkçasına biz kurêrız, başka, başka, başka programmalar. Onnar, ne türlü dä programma kurmayasınız, onnar gagauzların zenginnii, gözellii, o bizim altın paycazımız, angısını şükür ederim, ani, tabir kesilsä, şükür ederim, ani ölä insannarın hatırınnan korunmuşlar hem korunêrlar. Saa olasınız. Hem dä isteerim taa sorayım, bilerim, ani getirdiniz çok sandık da, birazcık sandıklar için sölärsiniz, ne kadar sandık hem dä nesoy sandıklar taa çok-çok yıllık. Biz insandan topladık onnarı, taa çoyunu, birkaç sandık da bizdä var, kultura evindän taa ileri toplanmıştı. Bizdä, onnar da var bir 100 yıl, 100 yıllık var. Bir sandık gördüyseniz, yazı üstündä 1891-ci yıldan. A bir sandıkta da yazılı 1908. Aha. 1908-ci yıldan. Ama biz sora oturup da düşündük, siz gördüyseniz, biz sora koyduk, sandıklar var, kenarları demirlän kaplı, a bir sandık da var, bütün demirlän kaplı. Da biz düşündük, ölä aramızda lafederiz, ani te bu neredä demirlän kaplı, onnar lääzım olsun taa ilerki sandıklar. Hem dä onnar taa zengin insannarın, sanêrım ki. Beki dä, ama biz bölä düşündük, ani te o sandıklar, ani demirlän kapalı, te kenarları yapılı. Onnar lääzım gelmää. Onnarı getirdilär. Bir sandık da var, bütün demirdän, bana neçin geler, o lääzım olsun taa da ilerdän, çünkü Balkandan gagauzlar geçärkän, beki dä, nu, taligalar da, bilersin, ani geldilär. Beki dä o tafta sandıklar daalacıydılar, ama biz bölä düşündük da analiz yapêrız, ani onnarı beki orada kapladılar da getirdilär, ani onnar kırılmasınnar. Çünkü onnar taa da eski. Sora te çıkêr bu yana tafta sandıklar, gözäl resimli, ama taa eni sandıklar diil resimli, boyamışlar. Biz ölä dä sandık bulduk, insannardan gezdik, topladık. Onnar hem taa büük yapılardılar, onnar bana geler, ani taa son vakıttan. Çünkü evdä sandıı yapmışlar, vermişlär kızına. Kız gitmiş güveynin evinä. O sandık başka da dürtülmeer. Sandık verilär tak 80-ci yıllardan. Dooru. Gelinä verilär sandık. Bizdä Kongazda verilärdi, dooru. 80-ci yıllardan bän tutêrım aklımda, çünkü benim kakumun da vardı, 86-da evlen, onun vardı sandıı. Oraya bak dizärdilär kızın çeyizini. Ani bütün dä düün çeyizlenärdi. Bilersiniz, ne şaşêrım baktıkça sandıklara? Ani orada diil ani tek yaptırmaa sandıı, ama onu boyadarmışlar ya resimciyä, becerikli bir adama. Çünkü gözäl boyattırarmışlar. İnsana bezbelli önemliydi, ani evindä o sandık büük başta durarkan olmasın sadecä bir boya çekilä, ama bir gözäl bir iş. Ani düşünärmişlär, gözäl olsun evi, içerileri. Herkez kuvedinä kadar hem dä fikirinä kadar. Bölä. Ama bän bölä bir şey dä taa gördüm. Benim anamın sandıı durêr, ama o da boyalı. Ama bizdä vardı bir eski sandık, o benim malimin sandıı. Da onun kapıını açtıynan, orada karandaş, kalemnän uşakların duuma günü, te, pek çoyu yazarmış. Bir istoriya, bakın. Yazılı. Dooru. Çünkü yok, kiyatlar yoktu, yoktu o zaman, dooru, arhivdä, demäk, klisedä yazılardı. Çoyu insan bilmärdi beki günneri dä, ama ayları yazardı hem dä yılları, bölä bän gördüm sandıı. Gerçektän söleyim, o sandık bizdä gitti birazcık başka erä. Ama insannardan da şindi ani topladı ki. Onuştan maasuz, maasuz Kongaz küüyündä lääzım açılsın bir muzey, neredä insan kendi rubalarını, kendi tertiplerini var nasıl koysun da çok-çok yıllar taa gözäl bir iş olacek. Var nasıl göstermää musaafirlerä. Başka küülerä işittim, ani sandıkta yazılarmıştı. Çünkü sandık o, deyecez, семейная реликвия. Zenginnik, aylä zenginniği. Ani orada altınnarını da tutarmışlar, sedeflerini, bilmäm nelerini. Seyf gibi. Dooru, hem önemli işlär, deyecez ki, uşaan duumasını. Hem dä o kitlenärdi. O kitlenärdi, halkaları var, var nereyi koymaa kilidi. Bölä bir şey pek, pek islää, sandıkları da, sandıklar da katıldı. Bizä büük kollekţiya da geldi Çöşmä küüdän. Te orada da çok gözäl sandıklar vardı. Te Matröna Konstantinovna söleer, bän görämedim pek, ani altında çekmecesi vardı, biz bölä. Ani sandık durêr, altında da var çekmecesi. Açılêr, koyulêr ölä bir şey. Bilersiniz, baktıkçasına bu işlerä, demän gibi düşündüün anan, neredän getirilmä bu demir olan, ne, Sän herzaman bir soru sorêrsın, nasıl yaşamış bizim dedelerimiz? Ne varmış da onnarın neetlerdä? Gramotayı pek bilmemişlär, yazıyı da pek bilmemişlär. Ama çalışmaa becerärmişlär. Bu işleri kurarkana, ölä bir dalêrsın tarihä, bu bir bitkisiz bir denizä dalêrsın. O kadar bir meraklı iş. Kim bundan meraklanêr? Meraklanêr diil, ama işleer bundan, deyecez, istoriklär, diil mi ölä? İşleerlär bundan, o kadar bir meraklı iş. Ani sırtın tikenlener düşündüün an, ani acaba ne düşünärdi bu bizim dedelerimiz? Yaşadılar, biz yoktuk, onnar vardılar. İnsan düşüner mi, ani ölecek dä, bitecek dä, olmayacek. Ani yaşamanın bitkisi yok. Onnar yok, biz varız, biz olmayacez, uşaklarımız var. Onnar dalaceklar bizim yaşamamızın denizinä, ne demäk. Benim için yaşamak meraklı, saa olsun Allah, ani vermiş bizä bunu. Biz dä yaşêêrız da. Savaşêrız. Çünkü faydalı. Savaşêrız. Faydalı gündemiz geçsin, tarihi mi üüreneriz, yazıyı mı üüreneriz, bir masal mı enidän yazêrız, defile mi yapêrız. Ne dä yapmasak meraklı, yaşamak meraklı, gözäl. Hem dä çok geniş. Hem şükür. Şükür. Masallar için dediniz dä, bilerim, ani gözäl bir masal da hazırlamışsınız bu yortuya. İsteerim açıklayasınız, kim onu yazdı, kimdän ideya, fikirlär geldiler, hem dä kim onu koydu bu masalı. Herbir kultura evi, herbir küüyün kultura evi, primariyası kendi köşesini tertipledi, hazırladı. Da bilersiniz, ani bölä festivallerdä lääzım bir karşılamak göstermää neylensä. Her yılın düşünersin, nesä eni çıkartmaa. Ani olsun meraklı, insan da geldiin an bıldırkıyı göstermeyelim, nesä eni olsun. Ölä bir ideya geldi aklımıza, ani yapalım bir masal. Çıkardalım bir masal, ama diil üç kız oturardı, biz genişlettik derdimizi. Masalı genişlettik. Dört kız, bizdä beş çıktı, çünkü en küçüü dä vardı orada, ama onu geerdän yapıştırdık. Biz delikanlıları söledik, ani dört kız oturardılar, ideya aklıma getirttik. İdeya bizdä taa çok ideyalar Matröna Konstantinovnadan. Ama Andrey Kirilloviçä genä dä dedik, Andrey Kirilloviç, ya düşün bir şey orada. Neredä o, neredä bän, katılıp da oldu bizdä bu masalımız. Sora onu taa da kolay insan kabletsin deyni, mikrofon zor işlemää, bölä açık bir meydanda. Zor mikrofonnan, zor biri-birinä estetmää. O beterä düşündük, onu yazalım. Oraya bir hava koyalım, gözäl olsun deyni. Teatralnıy bizim kollektivimiz dä onu gösterdi. Çalıştık uşaklarlan, sanêrım, ani oldu. Kim katıldı, nasıl uşaklar kablettilär bu masalı, ne kadar cannandılar, ani gözäl laflar, gözäl, lääzım yapmaa, o rubalara diymää, onnarı kullanmaa. Bizim uşaklar, o teatralnıy kollektiv, bizim kultura evin, onnar şindän sora sınaşık bu rubalara, onnar havezlän giinerlär onnarı, havezlän herkez kendi, bän aarı, bän bu fistanı bir sıra giydim, bu sıra bunu giyecäm. Onnar çok havezlän katılêrlar bölä işä. Bu masalı da yapmaa deyni, bizdä kimärsi küsü dä olêr, çünkü rol etişmeer. Rol etişmeer. Rol etişmeer. Beenerlär onnar oynamaa bunu. Kim bu iskusstvoylan çalışêr, bilä, ani onu birdän yapılmêêr, onu saatlan çalışêrsın. Uşaklar şindi başladı okula gitmää, onnar okuldan sora toplayıp geç vakıdadan işleeriz. Nu, savaştık, yaptık, sanêrız, ani. Dooru söleer, ani uşaklar biraz da küseer, ani herkez ne dä bulamêêrız ne oynasın. Çünkü büünkü gündä yok da çok bizdä dramaturgiya deyecez bir gagauz dilindä. Ani biz onnarlan çalışalım, onnarlan hep kendimizdän nesä çıkardalım. Uşaklar büük havezlän katılêrlar. Herkez isteer dä oynamaa. Bu seret seçtik taa büük kişileri, çünkü dernektä, çünkü gelin olacek artık delikannıları. O beterä sadecä dört kişi taa büüyecek seçtik. Öbürlär dä pek kayıl. Ama öbürlär dä defiledäydi. O bütün orada siz gördüseydiniz, hepsicii da teatralnıy kollektivdän. Kattık biraz büükleri dä. Ani göstermää hepsicii. Çok rubalarımız vardı, yoktu nicä göstermeyelim. O beterä herkezimiz giyindik. Dooru. Biz dä giyindik. Gözäl, gözäl oldu. Sizä dä ölä deyecäm, ani uşaklara az gelmiş bu masalcık, biz onu şindi görecez. Ama Ama sizä o zaman Andrey Kiriloviçlän barabar o zaman bir büük pyesa yazasınız. Ani bekim evelki adetlärlän, bekim evelki türkülärlän, da o zaman bütün teatro kollektivi karışsın, da gözäl çıkışlar da olacek. O zaman şindi bakalım, masalı nasıl oldu, bir paycazını, sora studiyamıza dönecez. Zaman hayır olsun, paalı dostlar. Sevgiylän karşılêêrız sizi Kongazda. Mutluyuz. Üreemiz erindä, artık festival etişti küüyümüzä. Saa olasınız, ani etiştirdiniz, çünkü bizim kongazlıkalar belli ettilär kilimcilii bütün dä dünneyä. Çok vakıdınızı zannetmeeriz. Buyurun, siiredin evelki halk masalını. Dört kızçaaz, dört gözelinka oturarmışlar dernek. Biri deer: Olsam terziyka, dikecäm bän çok gölmek. Eşim giyip taşısın, elimi dä brakmasın. İkincisi deer uslu: Pek severim hamurlu. Tepsileri doldurarım, insana ikram yaparım. Üçüncü deer pek ilim: Kilimciyka bän olaydım, dokuyacıydım çok kilim. Şıralı benizlerinä şaşsın bütün dä dünnä. Dördüncü sa salt susêr, peşkirä gergef takêr. Kırmızı güllär kirenlärlän sansın başçada açêr. Çimrek iineyi saplêr, platta gözellii büüder. Mamu köşedä durardı, kızlarını o seslärdi. Çok düşünmeyip dedi: Gözlemelär inecek, yırtılacek eni gölmek. İlin olmasın işlär. Kalacek divecä peşkirlär hem kilimlär. Pek dooru ana dedi. Arif laflar söledi. Aldı kızları evä iş ucunu göstermää. Yok vakıt dernek kurmaa, lääzım iicä çalışmaa. Çünkü renkli güz alatlan dayandı tokatlara. Ya, kızlar, ya bakalım, sandıkları açalım. Sölesin bizä insan, var mı neyä üünelim? Te, mumale, esapla, var mı ne maana bana? Çarşaf, gölmek, yastık bezi, bana mı deneyecän terzi? Çalıştım, dizdim sıra, işim geldi esaba. Kaçırmadım bir dä prinka, bän sendän gözelinka. Ha, eter, olsun bölä. Kızkardaşına sıra. Aç, annat hem ikramla hepsinä insannara. Ay, bu käämil kokulardan su taşêr şu aazımdan. Ay. Oh, sän, kızım, dooru söleersin. Gözäl imeklär yapêrsın. Olacek olan kısmetli, angısına izmetini Allahtan bunu verärsä, bir gelin seni alarsa. Oh, sän, kızçaazım, külümcüykan. O güllär, oy, nasıl büücüykan. Gözümü karıştırêrlar, üreemi kızıştırêrlar. Açık, käämil koraflar aklımda geçer yıllar. O gençlik, Mari, o şen gülüş, yavkuumdan kızgın öpüş. Of, eter, islää, olsun. Herkez uurunu bulsun. Malimo, dur birazcık. Dibindä dä var sandık. Bakma ki küçük durêrım. Çiizi bän dä hazırlêêrım. Te peşkir, çevrä diktim. Korafları kullandım. Gagauz yortularına çok işlär hazırladım. Of, uşaam, sizi severim. Allaha dua ederim. Büük kısmet versin sizä. Kurdursun kaavi aylä. Güz geldi apansızdan. Toplandık evä kırdan. Şen kocacıımın ürää. Kızlar hazır dünürä. Hepsi neylänsä zengin. Kalanını onnar bular. Siirek var bölä gelin. Alatlayın, olannar. Gözäl masal olmuş. Kutlêêrım sizi premyeraylan. Sanêrım ki, onu taa görecez sţenalarda, başka yortularda da. Ne taa eniliklär mi ya da ne eskiliklärlän şaştırdınız hem maylandırdınız musaafirlerimizi? Maasuz festivalä deyni. Yok, demeyecäm, ani festivalä deyni. Ani bizdä kendimizin olsun bir düzenimiz, yaptırdık bizim anılmış ustamıza. Nikolay Dmitrieviçimizä, Nikolay Dmitrieviçimizä yaptırdık bir düzen, 1 metralık düzen. Ani artık bizim kendimizin olsun. Da bir anılmış kilimciykamızı oturttuk, topladı o düzeni da çekettirdi orada işlemää bir plato. Siz onu da orada gördünüz. O da durardı bir köşedä, festivaldä o da oldu. Biz ona pek sevindik, o şindi bizim kultura evimizdä. Biz düşüneriz, ani ikidä birdä birär master-klass uşaklara çaarıp, bizim anılmış kilimciykaları, biri, öbürü, kimsä dä, ani biz gösterelim master-klass, ani o işlesin bizdä. Çünkü bu düzen, ani siz gördünüz, o mini, halis büük düzennerdän. Biz şindän sora bulduk. Ama çalışêr, ölä mi? Var nasıl yapmaa. Onda da, ama onu insan şindi topladı, onu insan şindi topladı. Ölä büük düzen, ona demişlär ramka düzeni. Çünkü palayı dokuyêrlar te yatık düzendä, a bu ramka düzeni, onda kilim kırêrlar. Da büündän büün ölä dä söleerlär, kilimi kırêrlar, düzendä palayı dokuyêrlar. Ölä bir büük düzen dä bulduk, ama onu çok zor toplamaa, da biz ölä aramızda düşündük, ani bir küçük göstermää deyni insana, ani insan da görsün, ani bölä düzendä kilim kırılêr. Bizim birinci okulumuz, Todur Zanidin adına okulumuz, liţeyimiz. Onnar da hazırladılar bir köşeciktä, neredä bu peşkirlär, bürüncük peşkirleri, çotra peşkirleri dokuma, hepsicii. Da bän sordum bizim Nikolay Dmitrieviçä, nasıl düzendä onnar dokunarlar, çünkü o çok incä bir iş. O deer, hep bölä düzendä, ama altı gücüylän, ne o dedi. Bunun deer yok zoru, lääzım insannar toplasın altı gücüylän, da yakışacek onu dokumaa, bän te şindi koydum neetimä, kızıştım. Bekim dä yaptıracez ayırı bir şey, ani, çünkü aaradık, soruşturduk, ani var mı, ani dokuyêrlar o platları ilerki incä, bürüncük, onnar mayıl olasın. Festivalda gördük, çok güzel. Bürüncük, это шёлкопряд, это шёлковый, ama bürüncükleri insannar gerçektän çoyu sattı. Da bu birkaç peşkir, ani bizdä Kongazda var. Onnarı da saa olsun Matröna Nikolaevna hem dä üürediciykalar birinci bizim okulda. Onnar onnarı toplamışlar. İnanmayacınız, üstünä solumêêrız. Çünkü onnar çok az var. Bürüncük kaldı. Bürüncükleri gerçektän sattık hepsi. Birincidän kaarä öbürlär dä çok incä işlär. Pek, pek. Da çok kızıştım. Bilmeerim, Nikolay Dmitriyeviç arada brakmayacam, ani yapalım, ani toplayalım, bir bulacez, soracez bizim o anılmış kilimcikalarda da. Yakışacek mı bölä bir şey dä çekettirmää? İnanêrım, ani bulacınız, nicä deerlär, er dibindän dä. Dooru. Şükür ederim, ani bizimnändiniz bu sabaa vakıdını, bizimnän geçirdiniz. İnanêrım, ani taa çok-çok plannarınız var. Hem dä görerim, ani bu festivallär birleştirerlär gençleri, küçükleri, taa büük yaştan insannarı. İnsannar, kim bekim evdä bir şeylär yapêr, ama bir teklif kablettiykän, kendi el işini, işinnän var nasıl üünsün, var nasıl göstersün, hem dä göstersün hem Gagauziyanın yaşayannarına, hem dä musaafirlerä, göstersün bizim zenginniimizi. Dooru. Var. Bu festival lääzım, çünkü insannar, te büük insannar gezärdilär dä, görärdilär dä, mayıl olardılar, te bölä işledik, bölä yaptık, bu bölä görmedik. Bu ölä bir... Bu bir iş, ani hodullandırêr. Dooru. Ani biz gagauz, ani biz becerikliyiz. Bu bir hodullandıran iş. Saa olasınız, ani geldiniz bizä. Saygılı seyircilär, studiyamıza büün musaafirlerimiz Kongaz küüyündän geldilär, Matröna Hristeva hem dä Pelageya Statova. Saa olasınız, gününüzü gözäl geçirärsiniz. Biz dä programamızı başardık. Saa olun.